зал для торжественной регистрации брака приглашаются Шибзухова Стимир, Кунижева Жанна. Уважаемые дамы и господа, я рада приветствовать вас на торжественной церемонии регистрации брака Шибзухова Астемира и Кунижевой Жанны. Дорогие молодожены, сегодня в вашей жизни красивый, торжественный и радостный день. С сегодняшнего дня рука об руку вы пойдете по жизни вместе. Перед актом торжественного бракосочетания позвольте спросить, уважаемая Астемир и Жанна, является ли ваше решение о вступлении в брак взаимным, готовы ли вы создать крепкую, дружную семью, заботиться друг о друге и обеспечить достойное воспитание вашим будущим детям? Прошу ответить жениха. Прошу ответить невесту. С вашего взаимного согласия, в присутствии свидетелей, в соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации производится государственная регистрация вашего брака. Приглашаю жениха и невесту скрепить семейный союз подписями. Астемир и Жанна, после того, как вы скрепили своими подписями акт о браке, вы объявляетесь мужем и женой. Разрешите вас поздравить, пожелать вам счастья, Счастья, любви, взаимопонимания сегодня будут желать ваши близкие и друзья. Если бы они могли бы, они принесли бы это все вам и подарили. Большей частью все будет зависеть от вас двоих. Как вы построите вашу жизнь, так она у вас и сложится. Пусть пройдет много-много лет совместной жизни, 25, 50, 75 и 100. Вы останетесь такие же красивые, счастливые, влюбленные в окружении друзей и родственников, детей, внуков и правнуков. Пусть ваша жизнь будет великолепной, как на седьмом небе среди маленьких розовых облачков. Сердца ваши пусть бьются в унисон, дом будет большой, теплый, чистый, светлый, вас всегда тянет домой друг к другу. В вашем доме смеются дети, и к вашему свидетельству о браке почаще прибавляются свидетельства о рождении детишек Шебзуховых. Фызыхуейм фи Тхьэм фыздигъэпсэу, Тхьэм жьы фыздищӏ, сабий куэд фиӏэу, унэшхуэм фыщӏэсу, фомэрэ цымэрэ хуэдэу фызэкӏэрыпщӏауэ Тхьэм фыздигъэпсэу, сынывохъуэхъу. В знак взаимной любви и верности прошу молодоженов обменяться кольцами. В самом прекрасном городе, в городе Нальчике, столице Кабардино-Балкарии Российской Федерации, сегодня родилась еще одна молодая, красивая и, мы надеемся, очень счастливая семья. Давайте поприветствуем рождение семьи Шебзуховых. И разрешите мне предоставить слово Зариночке и Мариночке, чтобы они поздравили эту красивую супружескую пару. Астемыр, Жаннэ, нобэ хъуэхъу куэд зэхэфхынущ. Нобэр къыздэсым фэитӏур зэпэщхьэхуэу, зэпэщхьэхуэу щытми фыкъацӏыхуу, фыкъэзыцӏыхури фэркӏэ гушхуэу, апхуэдэ дуней тетыкӏэрэ гъэсэныгъэрэ ӏэщӏагъэрэ вгъэлъэгъуащ. Иджы насыпыр ар Тхьэм и тыгъэщ, жаӏэ. Насып Тхьэм къывитри, унагъуэ фыухуащ нобэ, ауэ Тхьэм къывбгъэдилъхьам нэмыщӏкӏэ апхуэдизу вгъэгуфӏэ, вгъэгушхуэ лъэпкъым пщэрылъ къыфхуищӏауэ пӏэрэ жызоӏэ фынасыпыфӏэныр, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, фэ къывэплъыр нобэ мэгушхуэ, мэхъуапсэ, мэгугъэ. Тхьэм къывбгъэдилъхьам нэмыщӏкӏэ мис а къалэныр, а пщэрылъыр зыхэфщӏэу, лъэпкъыр вгъэгушхуэу, фэркӏэ дыгушхуэу, нобэ фи насыпым и къежьапӏэщи, мыбы къыкӏэлъыкӏуэнур ди щӏалэгъуалэм я насыпыр къэблауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, Тхьэм фыздигъэузыншэ. Маринэрэ сэрэ дыкърихьэлӏами, фи нэхъыжьхэр модкӏэ къывожьэри, мис ахэр зымыгъэукӏытэн, ахэр зыгъэгушхуэн унагъуэщӏэ фыхъуауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Сыт хуэдэ ӏуэху дахэу ежьэри, мис ауэдэу убзыхуауэ екӏуэкӏ жаӏэ, я теплъэкӏэ, я щытыкӏэкӏэ, я дуней еплъыкӏэкӏэ, я гупсысэкӏэ. Мыхьэр сыткӏи зэтохуэ, ахуэдабзэу я пӏэщхьагъыр тынш хъуну. Нобэ мыбыхэм ядэтлъагъу дахагъэм и гъуэгум куэдрэ дриплъэну, къуэбын-щыбын хъуну, лъэпкъ гъэбагъуэ мы нобэ зи ӏуэху дыхэт ныбжьыщӏитӏыр хъуну Тхьэм дигъэлъагъу. Гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэ тегъуатэ Тхьэм ищӏ, Тхьэм ӏуэху дахэ куэд нобэрей махуэм къригъакӏуэ. Самая красивая, симпатичная и гармоничная пара сегодня объединилась. Пусть в таком же тандеме пройдет их дальнейшая красивая и счастливая жизнь. Уважаемые родственники и гости, вот эта музыка звучит для вас, чтобы вы могли подарить танец молодым. Къафэщӏыкӏэхэм уахоплъэ, я пшыналъэхэм толъалъэр ӏэгу. Зи къэфэгъуэхэр трашэ, хоушэрашэри ходжагуэ, зи джэгугъуэхэм уащӏоплъ я лъэгу. Лъапэрыфэкӏэ щӏырадзэ, къафэ кӏыхьри ярешэ, лъапэ лъэфэри нашэщ, макъамэ фэфми ирещӏэ. Бащэ къазэкӏэ тевгъазэ, тӏуру къафэри ирекӏуэ, закъуэ къафэкӏэ хэшэжи, къафэ къуаншэкӏэ зывгъазэ. Зэблэкӏыгъуэхэр нэреси, си къэфэгъуэри къызносыр, мо уджыжьри къаӏауэм заӏэбэгъурэ теджагуэ. Сэ къафэкӏэхэм нэхъ сфӏэфӏу, лъапэри сэкӏэ езгъажьэм, си къэшэнри къыдашмэ, нэхъыбауэрэ мэз нэху сурефэ. Ӏэгуауэкӏэхэр къэбатэ, мо утыкури си мащӏэщ, си гухэлъри маятэ, ди къэфэгъуэхэр зэдохуэ дахэм. Уарирарирада, уадаридарарирада, уарирарирада, нэхъыбауэрэ мэз нэху сурефэ. Уарирарирада, уадаридарарирада, уарирарирада, ди къэфэгъуэхэр зэдохуэ дахэм. Къафэкӏэхэм я гуащӏэр сэ зы мащӏэрэ схэлъыфрэм, си гухэлъри зэбжесӏэфын. Ди зы мащӏэр куэд щӏыфрэ зэ зэхуэкӏуэрэ екӏуэкӏмэ, уджэраджэу джэгунщ апщий. Лъапэрыфэкӏэ щӏрадзэ, къафэ кӏыхьри ярешэ, лъапэ-лъэфри нашэщ, макъамэ фэфыми ирещӏэ. Бащэ къафэкӏэ тевгъазэ, тӏурытӏ къафэри ирекӏуэ, закъуэ къафэкӏэ хэшэжи, къафэ къуаншэкӏэ зывгъазэ. Зэблэкӏыгъуэхэр нреси, си къэфэгъуэри къызносыр, мо уджыжьри къэӏауэм заӏэпэгъуэ диджагуэ. Сэ къэфэкӏэхэм нэхъ сфӏэфӏу лъапэрисэкӏэ езгъажьэм, си къэшэнри къыдашмэ, нэхъыбауэрэ мэз нэху сурефэ. ӏэгуауэкӏэхэр къэфӏатэ, мо утыкури си мащӏэщ, си гухэлъри мэятэ, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Уарирарирада, уадаридарарирада, уарирарирада, нэхъыбауэрэ мэз нэху сурефэ. Уарирарирада, уадаридарарирада, уарирарирада, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Так, уважаемые родственники и гости, так как вас... Да. Вот давайте мы разделимся так. Все те, кто в европейской одежде, идет фотографироваться первым. Потом все, кто в стилизованной и в национальной одежде. Сэ къэфэкӏэхэм нэхъ сфӏэфӏу лъапэрисэкӏэ езгъажьэм, си къэшэнри къыдашмэ, нэхъыбауэрэ мэз нэху сурефэ. ӏэгуауэкӏэхэр къэфӏатэ, мо утыкури си мащӏэщ. Идошэрэ! Ой-ра, уи, еуэ жыури дадэ! Мазэр зи нэхуу зекӏуэкӏэ дахэу нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Фыкъытхуэхъуахъуэ, фыкъытхуэхъуапсэ, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Данэмрэ дыщэмрэ си гущхьэ, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Езыр щӏыкӏафӏэу фэрафӏэ защӏэу, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Жыр мастэрыдэу идар мытӏэпӏу, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Мазэр зи нэхуу зекӏуэкӏэ дахэу, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда, урэйда. Фыкъытхуэхъуахъуэ, фыкъытхуэхъуапсэ, нысэ идошэрэ, урэйда, урэйда, райда. Берычэтымрэ дахагъэмрэ къыздрихьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Еуэ пшынэм, уежи! Еса! О, Фарида! Ахей! Сэ! О! Э! Еса! Еуэ жыури дадэ! Папэ лъакъуэ ижькӏэ. Адыгэ пшынэм щӏыгур къыпэчэмэ, Пшэӏупэ джэгум къуажэр зэхишэмэ, Хъуэхъубжьэ усэр псэм зэпидзыжмэ, Адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Ещи адыгэ лъахэ, ещи ди хабзэ дахэ, Дэри ӏэщхьэху, къамэ ӏэпщэху, нэ фӏыцӏэ нэху, джэгу мыпсэху, Адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Хьэзыр ӏупэхуу ди щауэ уардэхэм, Ди лъэпкъ гурыщӏэм я уэредадэмэ, Дыгъэр зэхъуапсэр я дыщэ идэмэ, Адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Ещи адыгэ лъахэ, ещи ди хабзэ дахэ, Дэри ӏэщхьэху, къамэ ӏэпщэху, нэ фӏыцӏэ нэху, джэгу мыпсэху, Адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Къалъхуа мазэщӏэр ди нэмыс щыпкъэмэ, адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Ейщи, адыгэ лъахэ, ейщи, ди хабзэ дахэ, дэри ӏэщхьэху, къамэ ӏэпщэ, нэ фӏыцӏэ нэху, джэгу мыпсэу, адыгэ нысэ унэ идошэрэ. И фожь матэр дадэм икъутэмэ, пшэплъыр пэӏупэм хуахьыр фоущхьэмэ, лӏыгъуэ къепхъыхыр уэшхыу къыттешхэмэ, адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Ейщи, адыгэ лъахэ, ейщи, ди хабзэ дахэ, дэри ӏэщхьэху, къамэ ӏэпщэ, нэ фӏыцӏэ нэху, джэгу мыпсэу, адыгэ нысэ унэ идошэрэ. Гуащэ къэтинэу, бэрэтинагъуэу, дэнэгъуэ ӏупэу, щхьэцыпэ дыкъуакъуэу, щхьэнтэм тесмэ тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиямэ аслъэну, аслъэн сокур и щхьэцу, кърым бжьэхуцыр и щӏыфэу нысэ махуэ нобэ къыфхуэтшащи, лъапэ махуэр лъэпкъым кърихьауэ, лъэдакъэ махуэ къыздикӏа лъэпкъым къыщинауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Нтӏэ, мис мы нысащӏэм и пэ иту къыфхуэтшащ дэ гуащэр. Нэ ӏей щыӏэми, бзэ ӏей щыӏэми щхьэщихыну, нэтемыгъахуэу и пэ иту къэтшащи, ӏеймрэ гузэвэгъуэмрэ Тхьэм ӏэщӏыб тхуищӏ. Еуэ пшынэм! Къебакъуэ нысащӏэ, лъакъуэ ижькӏэ мэлыфэм. Еуэ джи! Ясэ! Ехьэжьэ, ехьэжьэ, уежьэ! Уежьи! Ясэ! Нтӏэ, унагъуэм нысэ нэрыбгэ хэхъуэ щаӏэм дей къызэрагъэблагъэр сыт жыпӏэмэ, адыгэм и гъащӏэ лъандэрэ къыдэгъуэгурыкӏуэу зы ӏэфӏыкӏэ щыӏэщ. Узыншагъэмрэ берчэтымрэ къыдэкӏуэу, фокӏэ зэджэр аращ. Аращи, а ӏуэхугъуэр зыгъэзэщӏэну лъэпкъым я нысэ нэхъыжь и псалъэ девгъэдаӏуэ. Нобэ Шыбзыхъуэ лъэпкъым ди гуфӏэгъуэщ. Зэныбжьыщӏэ цӏыкӏуитӏ я гъащӏэр зы ящӏауращ. Я насыпыр кӏыхьу, я гъащӏэр кӏыхьу, я насыпыр ину, щӏемыгъуэжыну, узыншэу псэун Алыхьым ищӏхьэ. Алыхьым хущӏимыгъэгъуэжхьэ. Лъэдакъэ махуэ къыщинау, лъапэ махуэ къыщичау, нанэ щытхуэхъуну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Ыхьы, Тхьэм уигъэузыншэ, куэдрэ мис хуэдэ ӏуэхугъуэ бгъэзэщӏэну уэри Тхьэм жиӏэ. Иджы нысащӏэ цӏыкӏум моуэ япэ сищынщи сэ сыӏуплъэнщ. Хъунумэ, моуэ тӏэкӏу тефхи сыӏувгъаплъэт зищӏысым. Адыдыд, мыбы зы нэщхъыцэщи! Упэлъэщыну пӏэрэ? Сыпэлъэщыну. Уэ унысэ нэхъыжь, уэращ и пщэ дэлъыр. А цӏыкӏур и бзэр ӏэфӏ хъунуми, бзэ дахэу къыфхыхьэнуми упэлъэщыну пӏэрэ? ӏэфӏыбзэ тщӏынщ, Алыхьым жиӏэм. Тхьэм жиӏэм дыфщогугъ мис абыкӏи, фэр нэхъ нэхъыкӏэ мыхъуу нэхъыфӏ Тхьэм ищӏ. Мазэ бзыгъэу дахагъэ. щэджащэ, дыщэ щыгъэу вагъуэбэ, псэ къабзагъэр зи фащэ, щэджэщагъэр зи щӏасэ, вындым хуэдэр зи набдзэ, бдзапцӏэ хьэлъэ зи плъэкӏэ, кӏэ бырыбыр зи фащэ, щабэрыкӏуэ нысэ, Тхьэм фхуищӏ Шыбзыхъуэхэ. Нытӏэ фоӏурыцӏэлъкӏэ къедгъэблэгъащ, адэкӏэ дытехьэнущ зыкъедгъэцӏыхунущи, дауикӏ, адыгэм жеӏэ, пхъур ар благъэ хуэдэу сытым дежи къыдохьэж куэбжэ зэӏухаи, ди гуапэу къедгъэблэгъэну дыхуейщ Шыбзыхъуэхэ япхъухэр, пщыпхъухэр моуэ фыкъэтэдж. Нобэ къытхыхьа нысащӏэр шыпхъу къытхуэхъуну, насыпыфӏэ щыхъуну, и зэныбжьыщӏитӏыр зэгурыӏуэу псэуну, нэхъыфӏу щыӏэр Алыхьым къабгъэдилъхьэну, Ялыхь лъэпкъыр иригушхуэу, дыщыгуфӏыкӏыу, дригуфӏэу, гъащӏэ куэд зэгъусэу къагъэщӏэну, пщӏэ зэхуащӏу, езыхэми пщӏэ къыхуащӏыжу, нэхъыфӏу щыӏэм хуэзэну сохъуэхъу. Тхьэм уигъэпсэу, нытӏэ, фэ фыжанщ, фэ фыпщыпхъущ. Пщыпхъур зыхъуэжыр нысэр аращи, Шыбзыхъуэхэкӏэ фыкъэдаӏуэрэ Шыбзыхъуэкӏэ фыкъаплъэмэ, фи гур къыщӏэскӏын, цӏыхубз ӏэщӏагъэр зымыгъэзэщӏэфын нысэ Тхьэм фхуимыщӏ ар. Тхьэм ӏумахуэ фхуищӏ, къевгъэблагъэ. Пщыпхъухэр тохьэ, къевгъэблагъэ, Шыбзыхъуэхэ япхъухэр. Куэдрэ Шыбзыхъуэхэ куэбжэ гуфӏэгъуэ зэӏухакӏэ Тхьэм фыкъыдигъэхьэж. Адэкӏэ хэт благъэ япэ яхуэхъуар жыпӏэмэ, Шыбзыхъуэхэ япэ благъэ яхуэхъуар Гуащэшхуэм и дыщыр аращ, Соблырхэщ. Ди гуапэу а лъэныкъуэмкӏэ благъэжьрэ дыжьыныжьрэ жыхуаӏэхэр фыкъыдогъэблагъэри фыкъэкӏуатэ. Нтӏэ, нобэ Шыбзыхъуэ мис нысащӏэ нысэ къахэхъуащ. Зы лъэпкъ къыхэкӏри Шыбзыхъуэ къахыхьащи, куэдрэ узыншэу, гукъеуэншэу, тыншу, зыхуейр игъуэту, зэӏэбэкӏмэ, зыхуейр къищтэу, зэщхьэгъусэ зыхуэхъуа цӏыкӏуитӏыр зэгурыӏуэ зэдэӏуэжу, акъыл зытехуауэ, лъэпкъыр зыгъэдэхэн, лъэпкъыр зыгъэбжьэфӏэн Алыхьым тхуищӏ щхьэ. Упсэу. Фӏыгъуэу щыӏэ пхужымыӏар Тхьэм къыпищэ, умыгузавэ уэ. Къевгъэблагъэ, благъэжь, дыжьыныжь, Соблырхэ. Атӏэ, гуащэм и гуащэшхуэм и дыщыр благъэжь дыжьыныжьмэ, дыщырэ дыщэрэ жыхуаӏэр ар гуащэм и дыщыр аращ. Мис мыхэр зэблагъэ хъури, абыхэм я щӏэблэ гуфӏэгъуэ нобэ дыхэту аращи, гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм яхуищӏ, ди гуапэу къыдогъэблагъэ гуащэм и дыщыр. Джатэхэ фыкъеблагъэ. Джатэхэ фыкъэкӏуатэ. Нобэ махуэр гуфӏэгъуэщ, гуфӏэгъуэ кӏыхь Алыхьым ищӏ. Ялыхь ныбжьыщӏэ дэхъуагъитӏыр узыншэу, тыншу, гъащӏэ дахэ, гъащӏэ узыншэ дахьыну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Щызэхуэза махуэм хуэдэу я гъащӏэр зэхущӏемыгъуэжу, дахэу зэгурыӏуэу зэдэӏуэжу, акъылрэ гьилымрэ ябгъэдэлъу, дахэу псэун мы дуней дахэм гу щызыхуэн Алыхьым ищӏ. Ялыхь, нобэ унагъуэ къызыхэкӏам лъэдакъэ махуэ къыщинауэ, къызыхыхьэ унагъуэм лъапэ махуэ кърихьауэ, фӏыгъуэу щыӏэр къыдэкӏуауэ, насыпу щыӏэр къыдэкӏуауэ, и нэмысым, я насыпым. Я лъагагъыр ӏуащхьэмахуэ хуэдизу, ӏуащхьэмахуэ щӏэж псым хуэдэу я насыпыр къабзэу, укъабзэщхьэкъабзэу лъэпкъым яхэтын, лъэпкъыр зыгъэлъэпӏэн, ӏыхьлыри ӏэулэдри фӏыуэ зэрыӏыгъыу зыгъэпэжу, фӏыгъуэ я зэхуакум къыдилъхьэу, зыгуэркӏэ гукъеуэ къыхэкӏми, я гукъеуэхэр я зэхуаку дэкӏуэдэжуэ, уэрам нысэ мыхъуу унагъуэ нысэ яхуэхъуну Алыхьым жиӏэ. Ялыхь, нобэ махуэм щыщӏэдзауэ я гъащӏэр здэтыншыну, я гъащӏэм я насыпым хущӏемыгъуэжыну Алыхьым жиӏэ. Ялыхь, лъэпкъитӏыр зэгурагъаӏуэу, лъэпкъитӏыр фӏыуэ зэрагъэлъагъуу, ямылъагъужыныжь къокӏуэ и дыщыжьыр жамыӏэуэ, я Алыхь, зэхуэӏэфӏу, зэхуэфӏыгъуэу, зэхуэгушхуэу, ӏэфӏыныгъэ, гуапэныгъэр къахилъхьэу, фӏыгъуэу щыӏэр къыдэкӏуауэ, нэмысыр насыпу хъуар къыдэкӏуауэ, Ялыхь, угъурлыгъэкӏэ лъэпкъым къыхыхьауэ, псоми дыӏыхьлыщ, псори дыхуейщ фӏы, псори дыщӏэлъаӏуэр фӏыщи, фӏы хъуну нэхъыфӏым я нэхъыфӏыжуэ, псоми щапхъэ яхуэхъуу, псоми я бгъэдыхьэкӏэр ищӏу, псоми я гум илъыр ищӏу, Ялыхь, губзыгъэу, ӏущу, ӏэщабэ-ӏущабэу лъэпкъым яхэтын, дэри зэзэмызэ дыкъилъагъум, къытхуэгуфӏэу, къытхуэгушхуэу къытхэтыну Алыхьым жиӏэ. Ялыхь, мэлым хуэдэу ӏущабэу, щынэм хуэдэу ӏэщабэ-ӏущабэу, джэдкъуртым хуэдэу быныфӏу, Ялыхь, уэ Алыхьу дыкъэзгъэщӏам къуэ быныщэ бын яхуэхъууэ яхуэщэщэну Алыхьым жиӏэ. Я къуэ закъуэр щэрэ мину яхуэбэгъуэну, лъэпкъ яхуэхъуну, жьы щыхъуну, щӏэх мылӏэн, Щылӏэжын Алыхьым ищӏ, Ялыхь, уэ Алыхьу дыкъэзгъэщӏам, гъащӏэу яӏэр даухункӏэ зэгурыӏуэу, ӏей къыхэмыкӏыу, нетӏ жысӏа иджыри зоӏэри, щызэхуэмахуэ за махуэм хуэдэу я гъащӏэр узыншэрэ тыншу здахьыну, лӏэху мысымаджэну, дунейм тетхункӏэ узыншэу псэуну, зыщӏэхъуэпсыр езым я насыпу, я насыпым цӏыхур къехъуапсэу, зым емыхъуапсэу, Ялыхь, Цӏыхухэм щапхъэ яхуэхъуу дунейм тегъэт. Мис ауэдэщ гуащэм и анэшыпхъум и хъуэхъуэкӏэри ди гуапэщ, икъукӏэ адыгэбзэ къыджепӏащ. Еуэжи! Нытӏэ, мыдэкӏэ лъэпкъым къыщынэжри лъэпкъыр зыгъэбагъуэри ар нысэр аращ. Ди гуапэу къыдогъэблагъэ гуащэ нысэгъухэр, лъэпкъым я нысэхэр. Моуэ зэгъусэу фыкъэкӏуатэ. Нытӏэ, дынодаӏуэ. Къеблагъэ, нысэщӏэ. Нытӏэ, фэ мис фысынывоплъри икъукӏэ фыбжьыфӏэщ, икъукӏэ фыгуакӏуэщи, къыфхэзэрыхьын, фызыхимыгъэзэрыхьын Тхьэм ищӏ. Гуфӏэгъуэкӏэ, дахагъэкӏэ къытхыхьащи, фефӏакӏуэу, фемыкӏакӏуэу лъэпкъыр Тхьэм фигъэпсэу. Къевгъэблагъэ нысэгъур. Еуэ джи! Есэ! Ех, дуней! Нытӏэ, мыдэкӏэ мы унагъуэми пщыпхъу яӏэщ. Ари унагъуэ щхьэхуэ нысэ щыхъуауэ нэрыбгэ хэхъуу яӏэщ, Тхьэм жиӏэмэ, Кхъуэныхьхьэ я нысэщ. Ди гуапэу къыдогъэблагъэ мы утыкум пщыпхъур. Ину ӏэгуауэ макъыр щӏэту къевгъэблагъэ! Еуэ жи! Нытӏэ цӏыхубзхэм техьахэр моуэ сыныфхоплъэри, техьэн зыгуэр къэнамэ, псори техьа цӏыхубзхэр ара? ӏутшыжрэ-тӏэ нысащӏэр хьэмэрэ? Аха, фызэӏущэщэн щӏэвдзамэ, дауикӏ, къэнар гуащэр аращ техьэну, ауэ Ар къалэн щхьэхуэ зиӏэ щыӏэщ къытхуэзышэну. Ар и нысэгъухэм ящыщси, моуэ фыкъэкӏуатэ зыгуэри, и ӏэблэр фыубыди, гуащэр гумащӏэу, техьэну пӏащӏэу, нысэм бгъэдашэри, къевгъэблагъэт, жи! Ей-са! ӏэгур ину жи! Уей, мы сэ слъагъухэри епхын хумей. Мис ауэдэу ӏэплӏэ зэшэкӏакӏэ я гъащӏэ ирахьэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Моуэ утыкумкӏэ къытхуэвгъэкӏуати, и ӏэблэр зэ фыубыдыжи. Дэри, мис нобэ фи бын и гуфӏэгъуэщ, фэ фи гуфӏэгъуэщи, мыдей зыхэт дэтхэнэ зыри адыгагъэм хущӏэкъуу, а фэ фи къуэ адыгагъэм хущӏэкъурэ псэемыблэжу хэтым дыриныбжьэгъуу аращ дэри. Гуапэу псоми къабгъэдэкӏыу сынывэхъуэхъуэну сыхуейщ, нобэ нысэ цӏыкӏуу къыфхуэсшам Жьэгур игу, унэр и псэу, зэӏусэм псэр къыпигъакӏэу, езы цӏыкӏури тхьэрыкъуэ хуэдэ ӏэсэу, хьэфӏым хуэдэу ӏумахуэу, шыфӏым хуэдэу цӏэрыӏуэу, джэдым хуэдэу быныфӏэу, мэлым хуэдэу ӏущащэу, щынэм хуэдэу ӏущабэу, жыр лэныстэшхуэр игъабзэу, жыр мастэ цӏыкӏум ириду, идыр мытӏэпӏу, тӏэпӏар идыжу, жыхампхъэр илъэфрэ унагъуэ унафэ иримыхыу, икӏам кърихьэу, кърихьар къинэу, гуащэ тхьэмадэр къепсалъэрэ мыхъун хуэдэ хъумэ и бзэр иубыду, хъун хуэдэ хъуамэ и бзэр къиутӏыпщу, гущэр куэду, мащэр мащӏэу, гъащӏэр щӏэращӏэу Тхьэм фыздигъэпсэу. Нытӏэ, ижьымкӏэ дыплъэнщи, иджыри зы хабзэ дахэ щыӏэу щытащ, гуащэм и хъуреягъ фӏыуэ къэзылъагъуу, къыдекӏуэкӏыу хъуар къэкӏуатэти, къеуджэкӏыу щытащ. Аращи, мы ди гуащэр зэнысэгъуитӏым я зым къигъэфэнущ, и хъуреягъ, пщащэхэр псори фыкъэкӏуатэ, цӏыхубзхэр фыкъэкӏуатэ, гуащэм и дыщи, гуащэшхуэм и дыщи, гуащэ нысэгъухэри фыкъэтэджи, и хъуреягъ, дыкъоуджэкӏ, гуащэ уджыр догъэзащӏэ! Еуэт жи! Эсэ! Иӏэ пщащэхэр псори фыкъэкӏуатэ! Есэ! Агуржи! Агуржи, уижи! Моуэ зэ дыбгъэдэвгъэхьэт гъунэгъуу. Мис ауэдэу уи хъуреягъкӏэ къекӏуэкӏыр псори къыпхуэхъуахъуэрэ къыпхуэгушхуэу Тхьэм куэдрэ утхуигъэпсэу. Аращи, гуащэр ӏудошыж. Еуэ пшынэм! Мыдэкӏэ унафэ зэращӏащи, нобэ цӏыхухъухэри техьэнущ. Аращи, къедгъэблэгъэнщ утыкум тхьэмадэ къуэшхэр. Тхьэмадэ къуэшхэр къыдогъэблагъэ. Адэкӏэ пщыкъуэхэр техьэнущи къыдогъэблагъэ, ину ӏэгуэ макъкӏэ. Пщыкъуэхэр фыкъызыхуэс. Сыкӏуэжыну сызэкӏуэкӏыжей. Нтӏэ, цӏыхухъухэм техьэнур техьамэ, адэкӏэ... Ыхьы, мис иджыри щыӏэщ. Къеблагъэ. Щӏалэр пщыкъуэу аращ. Абы иужь итыр я малъхъэращ. Нтӏэ, тхьэмадэр гушхуэу, техьэну тегушхуэу къытхуашэри, къевгъэблагъэ ину ӏэгуэ макъкӏэ. Агуржий! Нтӏэ, тхьэмадэ, дыпхуохъуахъуэ, гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм хуищӏ, Уардэунэжьрэ выжьукӏыпӏэу, хьэщӏэ кӏуапӏэу, лэгъунибгъу зыбгъурытрэ яку итыр фи унэшхуэу, нысэ къыфхуашэу къашэ хъурылъхуу Тхьэм фи лъэпкъи фи жыли игъэпсэу. Мыр техьэпщӏэра къыщӏэкӏынщи. Нтӏэ, иджыри техьэн зыгуэр щыӏэмэ, зыгуэр къэдгъэнамэ зэ сщӏэупщӏэж, щымыӏэмэ сыщӏоупщӏэ адэкӏэ пхъужь къафэкӏэ дызэджэр къекӏуэкӏыну. Абы зыхуэвгъэхьэзыр хуэмурэ, дэри мис мы нысащӏэ цӏыкӏум и хъуреягъ дыкъеуджэкӏынущи, щӏалэгъуалэр фыкъызыхуэс. Моуэ фыкъэкӏуатэ щӏалэгъуалэ пщащэхэр къыдыдошри, нысащӏэм и хъуреягъ доуджэкӏ. Еуэт жи! Еса! Екӏу жи! Пщащэхэм зыкъэдвгъэлъагъу. Мыбдежым де унэишэ зэфӏэкӏащ. Къэзымышэнрэ ямышэнрэ лъэпкъым Тхьэм къыдимыт, мыуэдэ гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ фи лъэпкъым куэбжэр Тхьэм зыӏувигъэх. Нысэ цӏыкӏуу нобэ къыфхуашар къуалэбзу бзэрэбзэжу, акъыл изу, имызу псалъэу, лъэпкъым и хабзэр и бзыпхъэу, хабзэр убзэ фӏэмыщӏу къыфхэтыну Тхьэм жиӏэ. Адэкӏэ хуит дыфщӏымэ, нысэщӏэ цӏыкӏур ӏудошыж, егъэзырапхъу дощӏ. Еуэт жи!